Abantu baphawuleke ngesigqibo sokungena kweli kwisigaba sesithathu selockdown. Mina ngibona ukuthi uhulumeni usenze ngokusemandleni akhe onke ukusivikela kule corona. So sekusezandleni zethu ukuthi nathi siyivikele. Kufanele umuntu uma ephuma eya noma kuphi agqoke isamfonyo, asanitize, ayimisele nje ukuthi ngaphandle kune-corona. Msasazi, mna ndibona urhulumente engenzanga ngokwaneleyo ngoba le eli nani linwenwa kangaka, indlela linwenwa ngayo, andiboni mohluko wenzekileyo. Kusekubi kwilizwe lethu. Asakwaba ke abantu bangazikhusela bona, bazigade, bangosuleleki, bafake imaski napho baya khona. Mna kweyam indawo eMbumbaze, eMount Ayliff, njengoba nabantwana bebuyele esikolweni, akho nesinye isikolo esenziwe kwanto, akuna-sanitizer ezifakiweyo, akuna-cleanwanga nex, akho kwanto nje. Into eyenzekayo sibona ethivini kooSoweto, kwezi ndawo ezingcono, but nje in my area nje, Mount Ayliff, nothing, nothing, nothing. Mna andiqondi uba yinto e-right le yovumela utywala buthengiswe kulevel 3. Ndicinga uba abantu kaloku xa bedla amanzi amponjwana abazukwazi uthobela umthetho, especially abantu bebengawuthobeli umthetho besober kulevel 5 nakulevel 4, how much more ngoku kulevel 3? Urhulumente yena uzama uqoqosho, but eyi, le nto izawuchana impilo yabantu abaninzi. Msakazi, mina ngibona icorona isazoqhubeka kakhulu kunakuqala. Ukuvulwa kwamasonto nokuvulwa kwesikole, ngibona ngathi eyi, bengingafanelanga bokunye kwako kuyavuka.